Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred sê. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 390. An Abdillahi radiyallahu anhu qal, qeseme Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme qismeten. Ji Abdullah hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam teqsîmatê kir, yanî hin mal, hin malê xenîmetê bilav kir nav sehabiya de. Ke ba'dî ma kane yeqsîmû, ke ba'dî ma kane yeqsîmû. Wê heşk û ji beriya hingê ku çawa teqsîmat dikir welî teqsîm kir. Feqale raculun minel ensar, zelamê ji ensariya, yanî ji ehlê Medînê, ji misilmanê ji ehlê Medînê hûlî got, Wellahî inneha leqismetun ma urîde ma urîde biha wechhullahî azze we celle. Ez son dixwim Xwedê, wellahî ev teqsîmata he, ev parvekirina he, ev bilavkirina he ne bilavkirinik wel ye ku rizaa Xwedê hatî telebkirin. Yanî rîayeta rizaa Xwedê tê de hatî kirin, ev ne gora rizaa Xwedê hatiye teqsîm, ev teqsîmata he ne gora rizaa Xwedê hatiye çêkirin. Qultu ena, la leaqulenne linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, got me el wê de hazir bîm, wî we got, yanî hî pêxemberê Xwedê ne hazir, yanî ne li nik pêxemberê Xwedê ev ştewageh he, got wî, min got ez son, min got wellahî ez ê vê ştewagê biçim ji pêxemberê Xwedê re bêjim. Feeteytuhu, ez hatim nik pêxemberê Xwedê, we huwe fî eshabihî, ew li nav civak, civata sehabiyê xwe de bî, nav koma sehabiyê xwe de bî. Fesarertuhu, min bi xefî jê re got. Min li guhê wî de got, Feşeqqa zalike aleyhi sallallahu aleyhi we sellem, ev gotina wî zelamê lê gellik giran hat, gellik meşeqet hat, gellik pê êşa. We teğeyyere wechuhu, rûyê wî, me'dê wî qulibî, me'dê rûyê wî qulibî, we ğedibe, ew hat hêrsê, enirî, hetta wedîdtu ennî lem ekun exbertuhu, hetta welî enirî Pêxemberê Xwedê, min li dilê xwe de got xwezî ji xêra Xwedê re min jê re negotibiya, min temennî kir ku min jê re negotibiya. Thumma qale, piştîngê Pêxemberê Xwedê got, Qed ûziye Mûsa bi ekthera min zalike feseber. Mûsa aleyhîsselam ji vê ji vê bêhtir eziyet dane Mûsa, yanî ji vê bêhtir Mûsa eziyet ji qewmê xwe dîtiye û sebir kiriye. Nexwe lazim e ez jî sebrê bikim. Belê, em dewam dikî. Bab û îslahê zatil beyn. Ev bêşa he derheqê xweşkirina neqeba mirova de ye. Mo neqeba mirova xweş bike. Ew ê jê enirîn, jê xeyidîn, dilê we ji hev mayî, mo neqeba we xweş bike ku çiqa xêr e. An Ebî Derda radiyallahu anhu, ji Ebû Derda hate rîwayetkirin Xwedê jê razî be, Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme û jî ji Pêxemberê Xwedê hûlî seh kiriye. Pêxemberê Xwedê got, Ela unebbiukum biderecetin afdala mine's-sala biderecetin afdala mine's-salati we's-siyami we's-sedaqati, Ez ji hewe re dereceyek welî bêjim ku Ew derece ji dereca ji mêşkirinê û rojîgirtinê û ji sedeqedayînê, xêrkirinê bilindtir be. Ew derece derenceyê ji bilindtir be ji tu mêja jî bikî, ne mêjê ferz, mêjê sunnet û te rojiyên sunnet jî bigirî û te sedeqa jî bidî, ev derece ji wa heb dereca vî kiryarê, vê tevgerê, vî emelê ji wa hemiya bilindtir. Qalû bela. Gotin belê ya Resûlê Xwedê ji me re bêje. Qale selahu zatil beyn we fesadu zatil beyni hiyel haliqetu. Got xweşkirina neqeba di insana de, xweş sulh û selaheta neqeba insana de, neqeba mirova de ye. We fesadu zatil beyn îfsada neqeba insana, mû dilê hev insana ji hev di bişkêne û mû ji hev de yanî mû fesadiya neqeba de biç bike û biçe û bê bi fesadî hiyel haliqe hiyel haliqetu. Tiraşker e. Yanî dînê mo ji binnî tiraş dike û ji dîndariya mo ji binnî diqusîne, mo ji dîndariyê mehrûm dike. Fesadiya neqeba însana da ew qo tişte guneh gunehek mezin e. Vêca ew dereca ji nimêjê sunet û ji rojiyên sunet û ji sedeqeyên sunet derecaya bilindtir çi ye? Xweşkirina neqeba mirova de neqeba însana de ye. Hedîsa 392. An Îbn Ebbas radiyallahu anhuma fî qewlihi teala Fettequllahe ve aslihû zate beynîkum Ji Îbn Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be derheqê şîrova tefsîra vê ayetê de. Men Îbn Ebbas mufessirek, şîrovekerek mezin ê Qur'ana pîroz bî, pismamê kurmamê Pêxemberê Xwedê, pismamê Pêxemberê Xwedê, derheqê vê ew ayet bêje çi ye, meala wê çi ye, mana wê, Fettequllahe, ji Xwedê bitirsîn, we aslihû zate beynîkum, ve navbeyna xwe xweş bikin, sulh û selahetê bixin naqeba xwe de, ey misilmanno! Vêca derheqê me'na vê ayetê de şîrova tefsîra vê ayetê de hûnî got Îbn Ebbas, Qale, Hâzâ tehrîcun minallâhi alel mu'minîn en yettequllâhe ve en yuslihû zâte beynîkum. Ev mukellef kirin e. Yanî ev emrek emrek muhîm e ji terafê Xwedê ve alel mu'minîn, ev barek barek giran e ji terafê Xwedê ve li ser mu'minan çi bikin en yettequllâhe Ji Xwedê bitirsîn we en yuslihû zate beynîhim we ve navbeyna xwe xweş bikin. Ev herduke emrek gellik gellik muhîm in, barek gellik gellik giran e û Xwedê bar kirî li ser misilmana. Ew emir li misilmana kirî. Ji Xwedê bitirsîn, teqwatiya Xwedê bikin û neqeba xwe xweş bikin. Hedîs, Babu îza kezeb kezebte lirajulin kezebte lirajulin huwe leke musaddîq. Ev derheqê çi de ye? Yek yek ji ma re kezebte lirajulin huwe leke musaddîq. Yanî zelamik bîra wî bi ma bê, ewlehiya wî li ma bê, baweriya wî bîr û baweriya wî bi ma bê, Vêca mo haşa virab bike. Yanî bêje wala ev mela ye, ev hacî ye, ev xoce ye, vira nake, ev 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 rêhspî ke, vira nake, extiyar ke û yanî şibhe şibha virre ji mo nebe, vêca mo virre jê re bike. Derheqê vê de ye. An Sufyan ibnî Useyd el-Hadramî radiyallahu anhu, ji Sufyanê kurê Useyd el-Hadramî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ennehu semi'en-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, got min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, yeqûlu hûlî digot, Keburet xiyaneten en tuhaddise exake hadîsen ve huwe leke musaddiqun ve ente lehu kazibun. Keburet xiyaneten, xiyanetî gellik gellik mezin e, xiyanetî gellik gellik mezin e, En tuhaddise exake hadîsen huwe leke musaddiqun. Ti ji texalîkê ji birayê xwe yê misilman re bêjî û bweriya wî bi te bê, bweriya wî bi te tê, vêca ti ji texalî welî jê re bêjî, we ente lehu kazîbun. Ti vêca virra bikî li wê ji texaliya xwe de. Ev gelek gelek bêbextî ye û gelek gelek xiyanetîkek mezin e. Babu la te'id exake şey'en fetuhlifehu. Ev bêşe hel derheqê çi daye? Sûskê ji birayê xwe yê misilman re nede û vêca tu wê sûza xwe neynî cê. We'd ke, bêje ez ê filan tiştê bidim te, filan tiştê ji te re bikim. Vêca welî we'dê, we'dekê ji birayê xwe yê misilman re ne nede, we'dkê nede û piştî tu lê muxalif, xîlaf wê bikî û tu wê we'da xwe neynî cê, vê neke. Derheqê ev bêşe he derheqê wê mijarê de ye. Hedîsa 394 ê. An Îbnî Ebbas radiyallahu anhuma qal, ji Îbnû Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, La tumarî exake we la tumazihhu we la te'idhu mew'iden fetuxlifhu we la we la tumarî exake, Birayê xwe yê misilman re nekeve cedelê. Mumarat yanî nekeve sürtüşmê, nekeve nekeve cedelê, munaqeşê. Wela tumazihhu henekên giran pê re neke. Henekên welî pê bişkê. We heneka pê re neke. Temam henek baş e, bayê heçku pêxemberê Xwedê cor wan re kirîn, welê bi usûl û bi edeb û zarafet û nezaket baş e lê belê ew henekên bin cengenek yanî henekên pîs ew kêr nayê, henekê birayê mo pî bişkê heneko pê re neke, wela te'idhu mew'iden fetuhlifû. Ew sûzkê jî nedê, we'dkê jî pê re neke, vêca tu xîlafa wê bikî, tu bi zan bî tê tu naynî cih, tu pey naynî wê we'dê nedê, wê we'dê jî pê re neke. Babu ta'nin Babu ta'ni fil ensab Ev bêşa he derheqê ezmandirîjkirina neseba mirova. Mo bûje kurê tu kurê filan kesê yî, ma ne bapîrê te bî hû çêkir. Ma ne tu ne ji filan bavikê yî, ji filan qebîlê yî. Yanî mo tehqîra neseba insana bike. Neseb yanî bavê we, bapîrê we, qebîla we, eşîra we. Mo yanî mo ezmanê xwe dirîj bikin derheqê neseba mumina de, neseba misilmana de. Hedîsa 395. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye, Pêxemberê Xwedê seh kiriye, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Resûlê Ekrem, Şu'betanî la tetrukuhuma ummetî, Di qismê guneha hene, di şu'bê, di çeşîdê guneha hene, ummeta min wa terk nake. En-niyahetu we-ta'nu fil-ensab, Qêrîna piştî miriya, yanî wextê ku yek Xwedê neke yek nîzîkê we bimire, veja ew qêrên û qêrîn û zarîn û û ûr'ûra yanî piştî miriya, ser miriya. Û we-ta'n we-ta'nu fil-ensab, Ezmandirîjkirina neseba yek û du, ma te ne kurê filan kesê bî. Ma bavê te ne hûrî bî, bopîrê te ne hûçekê bî. Ah, tu jî kurê wî yî filan, an jî ma ne tu ji filan qebîlê yî, an eşîra hewa filan eşîre, welê vêca tehqîra wî bike, wî bav û bopîrê wî kêm bêxe. Ev di guneh, di şabên gunehan e, ti ca ji umeta me ew ew guneh ranabin. Mixabin weliya, mixabin weliya. Yanî nuhû jî ma ti neş yanî nabije ev însan alim e, ev hacî ye, ev muteqî ye, ev mutesewif e. Na, ev ev kurd e, an ev tirk e, an ev filan kes ji filan qebîlê ye, ji filan ji bajarê ye. Yanî ji wî bajarê heçokê însanê baş dernakevin. Heçokî ji wî irqê Mesela ji wî irqê dayîk alima naynin dinyayê. Her cahil û her neqenc û her eşqiya tînin dinyayê. Na lazim e nehûlî be. Pêxemberê Xwedê dîqeta me yanî hesasiyeta me kişandiye bo li vê meselê va. Babu hubbi reculi qewmehu. Ev behs bêşa he derheqê ku mirov heş Qewmê xwe bike, xeş, qebîla xwe bike, malbata xwe bike, eşîreta xwe bike, an mesela kurd bi heş kurda bike, tirk bi heş tirka bike, ereb bi heş erebo bike, ev caiz e an ne caiz e? Yanî heş qewmê xwe bike, heş miletê xwe bike, însanek, mirovek. An Fuseylete Radiyallahu anha, ji Fuseyle navê jinikêkê ye, Xwedê jê razî be, qalet dibêje, Semi'tu ebî yeqûl, min ji bavê xwe seh kir, hûrî digota, Qultu ya Resûlullah, min ji pêxemberê Xwedê pirsî, min got, ya Resûlê Xwedê, ey qasidê Xwedê, Eminel asabiyeti en yu'îne raculu qewmehu ala zulmin? Qale ne'am. Min got, ya Resûlê Xwedê, gelo ji asabiyetê ye, yanî ji qewmiyetçîtiyê ye, ji irqçîtiyê ye, ew qewmiyetçîtî, ew esabiyeta cahiliyê ku Quranê men'a kirî, Îslamê men'a kirî, Pêxemberê Xwedê gunah, guneh dêrayî, gotî guneh e, eceba ji wê esabiyetê, ji wê esabiyeta guneh e, guneh e yan na, zelamêk ahrîkariya qewmê xwe bike ser zilma Wî qewmê, yanî qewm zalim jî be, bîje ferzo mesela em bijî xwedê neke yekî ereb, mesela ereb hin ereb zulm kê bikin, bîje ew ereb in ez terafê wan me. An mesela kurd yekî qew mesela firqeyî kurd an mesela yanî hin kurd Neqenciyê bikin, zilmê li hino bikin, bija bija ma ne ew ne kurd in, kurdê me aha çiqo baş in, yanî bi şirîkê zilma we an jî tirk an jî mesela qewmîk de faris. 40 tarîxê de 40 zemanê me de vêca zilm kê bikin neheqî kê bikin vêca mû ahlîkariya wa bike mû bije a xweş spehî çêkirin wacî mû tarafdariya wa bike ev ji esabiyetê ji tirnaqê nav tirnaqê de ji esabiyetê de eş esabiyetê ew ji esabiyeta guneh yan ne ji esabiyetê ye Pêxemberê Xwedê ku got neam belê ji esabiyetê ye ji irqçîtî ye û qewmiyetçîtî ye û ev gunehek mezin e Pêxemberê Xwedê hûlî got. Belê. Babu hicret recul derheqê terkkirina insana hevûde yanî insan hevûde terk bikin yanî îştexaliya xweş hevûde bibirin, munasebeta xweş hevûde bibirin, benkê xweş hevûde biqetînin, hevde netaxîvin derheqê vê meseleyê de ye. Hedîsa 397. عن عوف بن الحارث بن الطفيل أن عائشة رضي الله عنها عوف كره حارث هات نقل كرن حارث كره طفيل بجد يوم عائشة خود جرازي به جناب پیغمبر خود داییکا مؤمنان عائشة خود جرازي به حدثت أن عبد الله بن زبير قال في بيع أو عطاء أعطته عائشة. جرا هات گوتن جامع عایشه را هات گوتن عبدالله کره زبیر خوارزیه بیا یعنی کره خواه بیا عبدالله کره زبیر کره اسماء یا اسماء خواه عایشه و جا خوارزیه بیا عبدالله کره زبیر وقتی را یعنی اداره مکه کل دست ویدا دور امویا دا هم بری امویا رابی سر خواه هلدا و جا حاکمت مکه کل دست ویدا و هر و و حینه در خود گوه جامع عایشه کو ابن زبیر هولی گوتیا فی بیع او عطاء در حق کرین فروتن كده یانجی هدیه کرین كده اعطته عایشه تو یعنی جامع عایشه کری جامع عایشه اون کری فروتن کری بی یانجی تشتک دابی یکی یعنی مالک دابی یکی. وجا ابن زبیر یعنی خهارزیه و هولی گوتیا در حق وده هولی هاد گوه عایشه گو والله عبد الله هولي قلت عبد الله كور الزبير والله لتنتهين عائشة أو لأحجرن عليها. والله يا عائشة خالتها ما عائشة دفش به معامله برده یانجی از و حجر بکم. حجر چیه؟ یعنی از دست دینم سر تصرفات یا و ایده او تتشه نکو بکر رو بفروشه بدینی و بسطینه از حجر. یعنی حجر او انسان زاروک او انسان يعني عقله و نه تمام ولیه و به حجر دین سروا چمکو حجر دین سروا چمکو دواملی ضرر بکن. یعنی بیجه یا خالت ما عایشه یا کلفت جناب پیغمبر خدا و یا خالت تا چود بیجی یان یه دفعه معامله برده یه منع خوشو بکی یان جی از حجره دینم سر از وچه که ما تبتش نکو بکره و بفروشو بده و بسطینه. فقالت وجا وقت جا ما عایشه قولی صح کرد اهو قال هذا راست هولي قلت عبد الله خهارزي ما راست هولي قلت قالوا نعم قلت بله والله هولي قلت بله. قالت عائشة بجد يوم عائشة غيد عنري هولي قلت فهو لله نذر أن لا أكلم ابن الزبير كلمة أبدا. نذر به صغده به نذر به وعد بالسرمه ابن الزبير را حتی أساخم یک کلمه نه نشتغلم یک کلمه برو نپیوم وعد به سوز بر سرمه نظر به ستوی مدا. فاستشفع ابن الزبير بالمهاجرين حين طالت هجرتها إياه. وجا وقت اف ترک کردن دیام عایشه دریش بی یعنی دوم کرد و عبدالله کر زبیر که تلاشه وجا چو خواهد بر دریه مهاجرا یعنی مسلمان مدینه نخیر مهاجرا یعنی او مهاجرین مکه هاتن مدینه اهل مکه مسلمان مکه گوتن کو ببن مهدرا مبکنه اهویتی ما هنا دلوی خوش بکن بلا من فحل بکه بلا ما عفو بکه خواهد بر دریه و دقنا کبن نقب و دا یعنی فقالت بجد جمع عایشه گفت والله لا أشفع فيه أحدا أبدا. والله الشفاعة بكسر در حق ودا قبيل لكم. Wela heta ez sax im, ebeden, ebediyen ez şefaeta kesê mehdera kesê qebîl nakim der heqê wî de, wela uhennîthu nezrî lezî nezertu ebeda, we heta ez sax im ez wê nezra xwe û we'da xwe, soza xwe naşkênim, ez wê naşkênim, el wê de xwe virker dernayînim, felemma tale zalike ala ibnî Zubeyr kelleme el-Miswer ibne Mexremete we Ebderrehman ibn el-Eswede Eswed ibn Yeğûthe. Îca wextê dîsa zeman dirîj bî Ibn Zubeyr xwe negirt, çû bi Miswerê kurê Mexreme re û Ebderrehmanê kurê Eswed re Ibn Yeğûth re ştexilî, çû bo re ştexilî. Wehuma min Benî Zuhre, ew ji Benî Zuhre bîn, ji qebîla Benî Zuhre bîn, yanî her weye qebîla Bavê diya me Ayîşe, yanî qebîla Ebû Bekir muhtemelen ji wê qebîlê bîn, ew her du zelam, feqale lehuma, En unşidukuma Allahe en la illa dexeltuma ala Ayîşete fe inneha la yehillu leha en tenzira qetî'etî feeqbele bihil misweru. A vêca got çi? Got, Hûn bi Xwedê kî, unşidukum Allahe, Hûn bi Xwedê kî, hûn bi qedrê Xwedê kî, bi xatirê Xwedê kî herin cem Ayîşe, îlla dexeltuma ala Ayîşete, herin nik Ayîşe, fe inneha la yehillu leha, ji wê re ne helal e, jê re bêjin jê re ne helal e, en tenzîre qetî'etî, vêja ew benîkqusandina ji me Nezir bike ser xwe jê re ne helal e, ez xwe horziyê wê me. Vêca ştexaliya xwe jê re ne helal e, ştexaliya xwe ji min bibire û heta sax e. Feaqbele bihi l-Misweru we Ebdurrehmanê muştemîleynî eleyhî bi erdiyetihima. Vêca gotin were bin ebayê me va, ebayê ereba fireh e. Em ê her kî biçî cem Ayîşê, em ê izna xwe bixwazî, rendewo xwe bixwazî biçî cem Ayîşê, xaleta te. Vija tu jî xwe bixe bin ebayê me va, welî xefî xefî were heta em çî ber dêrî, em ê iznê bixwazî, yê iznê bide me hingê tê pêro biştexilî. Feeqbele, yanî berê xwe da bihî bi wî re El-Mîswer û Ebdurrehman, Mîswer û Ebdurrehman her dika berê xwe dan bi Ebdullahê kurê Zubeyr re bi wî re, muştemîleyne eleyhî bi erdiyetihîma, her duka rîdayê xwe, ebayê xwe pê da kirin, heta ste'zena ela Ayşete, heta hatin cem Ayşê, izna xwe xwestin her duka, feqala, hûlî gotin, berdêrî, Esselamu aleyki we rehmetullahi we berekatuhu, enedxul, silam û rehmet û bereketa Xwedê ser te be, dayika me, em bêyî malva, izna te heye? Feqalet Ayşetu, udxulu, got, werin, kerem kin. Qala, kulluna ya ummel mu'minîn, em hemî Ey dayika mu'mina em hemî bêyî malva? Qalet ne'am udxulû kullukum. Belê hûn hemî werin malva. We la te'lemu Aîşetu enne me'ehuma ibne Zubeyr. Aîşe nizanî Xwedê jê razî be ku Îbnu Zubeyr li nik wa ye, Îbnu Zubeyr jî li cem wa ye. Felemma dexelû dexele Îbnu Zubeyr fil hîcab. Wextê çûn malva Îbnu Zubeyr çû piş perdê. Welî me diya me Ayşe jî piş perdê de bî. Welî hemî kesî re naştexilî. Perde hebî tehtan pêşa perdê welî însan qebîl dikiran, mêr qebîl dikiran. Vêca hema cih do xwe avêt piş perdê. Welî me xwe horziyê wê ye. Ew xaleta wî ya esîl e. Vêca xwe avêt çû piş perdê, çû cem xaleta xwe, we'teneqa Aîşete, xwe avêt stoyê diya me Aîşe, we tafiqe yunaşîduha yebkî, we dest pê kir, got tu bi Xwedê kî, tu bi Xwedê kî, tu bi xatirê Xwedê kî, tu bi qedrê Xwedê kî, tu me efû bikî û yebkî, bera girî, bera girî û bera uzrê xwe, efwa xwe xwest. Wetafiqa el-Misweru we Ebdurrehmani yunaşidani Aişete illa kellemethu we qebilet minhu we qebilet minhu Vêca Miswer û Ebdurrehman her du hovalên xwe re wî re çûyîn, her du ka jî sond dan Aîşe, Ya Aîşe tu ya diya me Aîşe tu bi Xwedê kî, tu bi xatirê Xwedê kî, tu bi qedrê Xwedê kî, tu bi ezameta Xwedê kî, tu pê re biştexilî. Illa kellemethu tu pê re biştexilî. We qebilet minhu Te uzrê wî qebîl bikî, tu wî efû bikî. We yeqûlanê hûlî digotan, herduka, Qed elîmtî enne-nebîyye sallallahu aleyhi we selleme neha emma qed elîmtî minel hicretî we ennehu la yehillu li muslimin en yehcure exahu fewqe selasi leyalin. Hûlî digotanê, Tu bi xwe jî zanî. Ya diya me Aîşe ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh weselleme men'a ew tişta ku tu zanî yanî terkirina xweharzê xwe, terkirina mirovê misilman Pêxemberê Xwedê nehya wê kiriye tu bi xwe jî vê zanî. Ve ennehu la yahillu li muslimin ve ne helal e ji misilmankê re en yehcure axahu fewqa thelathi leyalin ser sê şeva yan sê roja re birayê xwe yê misilman terk bike, biterikîne û ji tewadiya xwe jî bibire û jê bixeyide, sê roja zêde ne helal e. Qale, felemma ektheru tezkîre we tehrîce tafiqet tuzekkiruhum we tebkî. Vêca wextê ev bîranînên he gel zêde kirin yanî gelek ev hedîs û ayet ser vê anî ser vê meselê we tehrîce yanî ev he necaiz ev tişta tê kirin necaiz gelek gotin we herduka tafiqet tuzekkiruhum we tebkî we teqûl vêca ewê jî dest pê kir hin uzrên xwe mazeretên xwe anî ziman û ew jî girî, diya me Ayşe jî girî we teqûlû hûlî got, Înnî qed nezertû, min ehd daniye, min we'd kiriye, min nezir kiriye li ser xwe, xiste stoyê xwe de, we nezrû şedîdûn, nezir, ehd û we'd gelek şedîd e, gelek tiştek giran e, felem yezala bîha Welî vêca mam pîva mam pîva mam diya me Ayşe ve ew herdu heta kellemet Îbne Zubeyr heta bi Îbnu Zubeyr re peyivî bi Îbnu Zubeyr re ştexilî. Thumma i'teneqet thumma i'teqet fî nezriha erbeîne reqebeten Piştî hingê ji bo vê nezra xwe ji bo vê ehda xwe soza dayî vêca negirtî 40 kûle 40 evd azad kirin. 40. 40 evd yanî heqeten gelk e. 40 evd azad kirin bihayê wan giran e kur çiqo mesref kiriye diya me Ayşe. Ber wê ştexodiya xwe da. Thumma kanet tezkuru ba'de ma a'taqat erbe'ine reqebeten fetebki hetta tebulle dumu'uha ximaru dumu'uha ximaraha. Piştî hingê piştî ev 40 kûle 40 evd jî azad kirîn bîra wê ev Ehda wê, nezra wê, sexda wê tehta û digiriya heta ku hêstirê çavê wê kefiya wê xofka wê, kefiya serê wê şil dikir. Ew xofka wê ber yanî serê wê ku hûnê ser yaqa wê de hatî xwarê ew kefiya wê şil dibiya, ew xwe digiriya. Yanî hal hal ew e 40 kûle jî 40 evd jî azad kirine welî jî gota min çi kir? Min soz da, min soza xwe nanî cê. Demek soz evqa muhîm e. Xwişk û birayên delal. Babu hicretil muslim. Ev jî derheqê wê de ye terkkirina misilmanî. Terkkirina mu misilman, misilmanî terk bike. Dîsa dewama hedî bêşa ji beriya vê ye. Yanî misilman terka misilmanî bike, pişta xwe bide tê, pê re nepeyive, jê bixeyide, jê bienire, derheqê vê meselê de ye, hedîsa 398. An Enes ibn Malik radiyallahu anhu enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Enesê kurê Malîk hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, La tebaxedû we la tehasedû we la tedaberû we kûnû îbadallahi îxwana. La tebaxedû, buxdê buxda hev nekin, ji hevdin nexeyidin, kînê kîna xwe nedin hevûde, we la tehasedû, hesediyê û bîjîberiyê bi hev nebin, hesed hesediyê ji hevdira nekin, nehesidin hevûde, we la tedaberû, Pişta xwe nedin hevûde, hevûde nehêlin pê pişt û bê destek û bê alîkar. We kûnû îbadallahi îxwana, ey evdên Xwedê bibin birayê hev. Hemî bibin birayê hev. Ey îbadên Xwedê bibin birayê hev, bibin dostê hev, bibin xêrxwazê hev. We la yehillu li muslimin en yehcura exahu fewqa thelathi leyalin, ji misilmankê re ne helal e Birayê xwe yê misilman terk bike ser sê roja ra. Ser sê roja va, ser sê roja ra terkkirina misilmanî û birayê xwe yê misilman ne helal e. Pêxemberê Xwedê hûlî got. An Ebî Eyyûbe sahîbî Resûlîllahî sallallahu aleyh ve selem, ji Ebû Eyyûb, Ebû Eyyûbê Ensarî her weya sehabiyê Pêxemberê Xwedê hatiye ji sehabiyê Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin, dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, La yehillu li ehedin en yehcura exahu fewqa thelathi leyalin, Ne helal e yekê re terka birayê xwe yê misilman bike, tayê xwe jê biqetîne, terka wî bike ser sê şêva re, yanî sê şêv, mana sê roja, ser sê roja re terka wî bike. Yelteqiyanî, rasta heftê ne, feyasuddu hada ve yasuddu hada, ev berê xwe bi hir va dike, yê di berê xwe bi derê di va dike, berê xwe jê digerînine, rûyê hev nanêrin. Ve xeyruhuma Ellezî yebde'u bisselam, qençtirê wa, xêrtirê wa ew ê ku ewil dest silamdanê dike, ewil silamê silamê bide, deqeno yanî ew ew cemed bihelî, ew sarbîna neqeba we de germ bibe. Yanî malê me wextê em silam da hevalê xwe, mana wê çi ye? Yanî ev te re ley hatim. Ev ev te ro ley tê me. Yanî min dijminî navê, min biratî dibe mana wê ev e. Bije xêrtirê we, qençtirê we ev e, yê ewil dest silamê dike. Xwişk û birayê delal bila ve dê bisekine heta dersika me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.